Nyasika ile yawe. Sika sika. Okiro gacia ni kumbitia kumbigirwa kiao. Tika ni kumbigirwa kiao antu betu. Bukimbiranga nkwenda gwimpichwa. Niona munene wakwa na iye mantu kana kumenya. Mantu za munene wakwa na gite. Nakumenya. Sika bas mbere ma kwina rwaria kana mswada jwari juretwe bungene. Imubunge ona haria Bumula etagwa Jack Wanami Wamboka. Na ararete mswada bunge jokweberia ngugine minisa mantu jorimi Kenya Mythical Inturi nuntu wa mantu ja fertilizer. Fertilizer uwe iritwa bamwe bamita fake bange bamita substandard. Iretwa i fake kana i substandard orire okenda ogeta na marieto of the same kind. Gisheria yetagwa Ejusdem generis. Ukauga nande rieto riri na jangi jara jakaitite ate chakario Ejusdem generis. Nande of a similar kind, and those of a similar kind go retro fake Bush kabetem kuro mwede Ejusdem generis. Ekuwa mukuro mwede kabete na bange jabo. Na bang and those of a similar kind. Ikeja kuidro fertilizer. Ikeja kuidro fertilizer fake kana i substandard. Na inge kwa iria chie na marieto jange tachau. Ni dore ukaritumira marombe. Ngera mwathani baba twebanirie na ngoma, twebanirie na irundu na marogi na irundu Ejusdem generic. Irundu bingi ja biu. Era maru kira kore ya changanya. Maraiko ra windute. Ara me kutaura Ejusdem generic no chumbura ba. No me ate me dira dictionary. Na bibi yo na. Ate me dira dictionary na tiga me chwe mo kune jalo. Nande nuntu bwa na fertilizer une kwirwa i fake kana i substandard yachi ethiro ki irigiri fertilizer ire thirikari irenda iria arimi na maguri ja ndiguru ikiuga gekwenda gukiria murimi. Nande fertilizer une ethiro no imwe bamwe bariuga i fake bange imbio i substandard. Lakini kira bonde bagwitikaniria bemita marieto jau the Ejusdem generis uchonde bagwitikaniria nitikinyite kiwango kia wagiru kiria gikwendekana. Bau mabute na nkarari iu ni nyacho nira chiera kwa ugaikia facts iu kotini iu chiera kwa ni incontrovertible facts. Incontrovertible kugate tutio kararia gutena kigitena nkarari no kuona kio gitena nkarari bagitena nkarari fertilizer uite gukinywa wagiru bura bukwendekana. Na ndi nuntu bagitumiki kuri abunge baugite waziri o mantu jorimi guku Kenya no kagita atia no kakamata mutharaba ju nuntu no rungamirite mantu jorimi guku Kenya na boga bakareta mbunge na mswada jo kugita atia jo kumwoberia ngugine na mswada jaju na juju kireto nuntu mswada ju menie na member jotumenia na kamiti na jotumenia thirikari. Mswada jo kaumania thirikari joreta kwa mbungene gukurukira majority leader. Jo kaumania na kamiti jo karetwa mbungene gukurukira mukiama kana mumembo guku kamiti. Lakini jo nuntu jumenia na mumembo mwari we no bwirite kureta. Ari we na Jack Wanami Wamboka araugite akajoreta na arua. Jukeja kuija mbungene na mbere jaju kinya kuija mbungene no mwanka uthuranie saini cia bunge ukuota bate kunyira kuota ya bunge barabari mbungene bakuona ni bo support muswanda juretwa mbungene tegu support muswanda ari mbere ibagujuretwa mbungene ibaguitekeria juretwa ko abunge betu betharo bari 349 on 229 ba constituency 12 nominated kwina nabo woman rep 47 walinganire uchonde barabago batagwire mathabu kana bagwire akwi na mathabu beberete ba mukuru mwithi barabagwire kuraja muno najo iu no kumenya 349 kire 349 kuote 349 ukejo umetarira ni abunge 87 point something on the point ya muntu ka round off to the nearest muntu ire ni abunge 88 ko mswanda jojo bwirete gusaino ni abunge 88 bakiuga iba kwenda juretwa mbungene mbere yo kinya mbungene Jack Wanami Wamboka asainiri ni abunge nkuruki yegana na 10 na kinyiti bo
na ndabwirite kureta mswada tu akauga imbie tumia kwenda kweberia lintu rigitine na akaeja na itumi na eja na itumi na binya bibieja ni gikatiba na atia bomba gwimpichi CS ni itumi biriko byomba otoma bomu impichi jara mainge gwikuna watho ona ni watho bura CS aunire kiri mantu jau na barete saini cia bunge bara ba supportete ikirwa kiri karani ombunge aikia kiri speaker ategero na itumi bie na kiri kibiria na saini ile ati sawa riu etikirie mswada joretwa mbunge jwaretwa mbunge jukeja gukurukua ne athadi athadi ya bunge hapo athade mbunge jukeja gukurukua ne athade mbunge watu ka bunge abate kunyira athadi ibo gwitikaniria muntu neberwe gitine na ndi mbunge ikathithia kamiti ya guchunkuna mantu jau akogwetanirwa jo kamiti ile chunkuna mantu jaria yona kwina itumi bie na kiriki kana kwina ukuje bwa kung'ana kuonania muntu ucio ukama na thithitie makosa ja kwirwo na thithitie una bwirite kurito gitine riu na ndichokagia ikaandika ripoti u irete mbungene ikeja kuga uti ukuje baba kunenkanira bwa kuonania jau bakuga waziri na thithitie ja makosa na ikeja kugira au kamiti muntu buguthiraira au tino bugeta kairi akauga oteke tukuona ni yotea kana iwaldige gusi chase bau bukathirira hariku bukathirira au lakini bakauga tugutegera itumi biria baejene no kuje buria bakunenkanira na to no kuje ubure obokung'ana bokuonania waziri kwi makosa athithitie jabua we kugita atia gwimpichwa basi ripoti uba mithuranire barete mbunge ya kinya mbungene irienda akigukurukua imbio simple majority 349 ugathumitarira simple majority eyo 175 abunge 175 ake bakeja ugita bakeja kuringa kura ya gwitikiria ripoti iu kuga na makosa na nabwirite gwimpichwa mswada jojo gataro jo gukuruka jwakuruka speaker mbunge ere anene nio thaiji ari Moses Masika Wetangula amenyithie president mbunge gukurukia mswada jwa gwimpeach yes o president noe ati wate na ungi kinyake ja kwithirwo endete waziri u atia akamubuta nguge no ntu mbunge Kenya irauga na ke katiba mbunge Kenya yaritie na Kenya baria no ntu ba representatives bantu lakini kia kiro muthaura kirangu make kirogo na moni makwa mnyore kabete korogocho yonthe mutarate uonto kwa bakurukire anga komiti bakare ndeguru anga bunge baringe kura anga bunge barode ata kitia kirongo tiyo tintu kimba ndibitikuruka kimathugani makwa umonde kuma wabatika batinko ngati ya sheria ripoti kana ndio andiko irwe mambo kuga itukona tiwatikana ya makosa ndio ibu umabobulio na ngo tia ndiko ya president noende kuona nto abake muntu makimagitini nabatarite athini bakari kimenga heta according to me bombere ma rais leo na gitara mtu waziri barabe Kenya yonde waziri 22 Kenya ile yonde kwa na Kenya na yakuye milioni 50 bonde ukiona president atarite kuma kire antu milioni 50 antu 22 ni antu bandene muno kana ne antu kinyeke ja kwithirwa mbuga atira ije muntu wengwa muntu ure umuretete muntu wonde ne buru interest ile no ntu siasa ni interest ile muntu uga akariti au kana itumite anenkerwa gitikiu ni nene muno bubu ona ingwitiki uti president wenda kuona muntu atarite akigitata tiga akaigwa muringite ndijo ntuona Uhuru kwere angenti kionjuri enda inyo kumuntaliro angentia mungenterete amurantumira michachi ya nginya mwere reangirie amungenterete ona ngige ngiye mbicha ali gwenye lakini manto adrikale re more rachi adrikale tiombo confront nyomo nanto echo ibatore totatima nambi titoka hali eneo wala hapo bagado adrimanangi kito kalinda bicha endo tukwera mwanya ngige na mpandi nandi na no kali kana kionjori Uhuru akongenta no atakarakarira ari gitine kiu no ntu no urite waziri urire ukwenda no gekero ngi no tugomba o sheria ni gwitikiria
no mumwiterere okwenda na gutenenya unyote muntu obwirite kwereithia gitumi no tino wigwa tinya kotini kana mbi appointment ya waziri ba county na ba thirikari nene you serve at the pleasure of the appointing authority and the appointing authority is the president ki county is the governor uga kabanga na aruotea utino menya gwito muthitanga kotini etina arampete ngugi ambuta atembirite nya apana nande president lakini no kinyagia rimwe mbuga president akaigwa nya guko muringa nthi muno oinya wakagwa muntu nyethuri ndamwere kanyari akundinga nthi muno oinya na kwenda wita jo uona uru nendete muno kiunjurie ta na kiunjurie ja gwita na ekera munya na mucemani jura jo mwisho uru athithetie sagana na kathire munya muno ugapo bange barare abatwire otingu bagwita ndirekire munya meri ng'anona ngweta kwinde ibo kuona nyo gwire usagana o president rimwe no ari appointing authority no ukinye rimwe ukamu disappoint na ndikira kethro lintu ri bwa mbere ma mswada jojo kethro inyambere yange jonde jogeta kuraja mbungene u ikaringana na the appointing authority yawe president ikagita hatia kwi na kwenda lintu rita kana ati kwendeta na kuria lintu ria unomenya no ethero ati nyethero ati kwenda eta kana ati kurege ati kuria ora bukathiria bwi sasa sawa no ethero bu nyabu burio na ndi muntu uria mantu ja lintu ria jari jarene chiao cha president William Samuel Ruto akethero akendo mukaria utino ageta akethro ate kwenda umukaria nontu antu bara bakwenda kumurete maiba ingi antu bara korobene abo karajina ikoyo Frank antu bara korobene abo naba munya batakwenda lintu rebera uno ntu bokingi ibarejere kuona gitiki kia ministry ya agriculture igintu kina power muno kina parastato nyingi kina budget nene no gitumire otethia antu benu muno bakaja kwithira bare arimi na arithi na ndi new antu jaba mugongo jwa giku ibokienda muno antu ba mugongo jwa kalenjini ibokienda muno ko barenda Frank etabona kethuro no barete muntu wao ariko au na nyaku no arege nyako etera impeachment thithio president akagita hatia akarishafu kana akarungika impeachment yu agituma gi siasa atena power kiwatho iga agatumira gi siasa muntu ari na bunge ba Kenya Kwanza coalition yo baba ingi muno mbunge nera no abatumire kinya speaker i principal Kenya kwa Kenya Kwanza ko no atumire gi siasa agatumire inyewe ene gi siasa antu bawe na mbunge ne siasa bakora mswada juriko jo ba jothiriria mbunge na jotegeta kuraja lakini ukona bara bakwendekana jo kinya bau 88 baka imono kinya azimio yongo ne kumania kinya bau bakwendekana kenda mswada jo ita mwanka kuthithua select committee irega eta guchunku na waziri kinya bau nya azimio no yone bau iri yonka nukuona no yone abunge 117 yonka ndaikemwe barana ndi bakoma kira aragi komira ne uba kwenda simple majority au bakwenda simple majority MP 175 ibaba ingema na ino mwanka gutuikete azimio yake kwenda CS eta kinya bunge ba Kenya Kwanza iba kwendeta kenda bunge ba Kenya Kwanza nabo bendeta no mwanka kwithirwe president aberite nete kana abakirira au agakirwo muthojo rikite atia urenge igiri imbi umba otomane president ugagakirwo muthojo renge igiri akeja kuona ntu bo fertilizer bo kuringa thirikari yo muno ntu ikimwe kia wirane bura bunene kite akiromba kura uria akatetheria gukiria arimi na kubaretera kinya fertilizer maguri janthi na berite nya kabaretera gintu gitagwa guaranteed minimum returns omerikana we antu wa Kenya Kwanza barunga mo bakwira guaranteed minimum returns turenda murimi agita mundene amenye pembechi aku iketha ukamenya ndengo antu baraka wanje bero ukamenya chiringi 60
ndengu utiro kwendia ndengu ekuze ule English sigiste mtu akugurira isi sigiste wa murangaikia kwa thirikari kusema ukweli neu yeragwo ni ukihanda irio ukamenya nuntu kwina guaranteed minimum returns inya guaranteed minimum returns itathithua bo fertilizer ibu thirikari irari kwambiria na bu kuona uria bwareta minga na ndi rais akeja kuona untu bu kuringa muno thirikari no mbota max na bwa muthukiria kinya kura ciawe cia 2027 na ndi riu iromba kuga atiri Frank ntimutethia na no mbuge kinya antu ambira attack dogs ciakwa parliament wa cheni njire shika lakini mbuge na kio eno ntu no kwa ndikwenda gukara jeka ini nkundathiria muno achire shika cia mumira una ndikiuga bas ntu riu mwene atugire shika lakini akeja kuga wacha onto akurungama kigirene achira shika akaringa thimu akauga shika kiobe shika lakini agachira wacha achira ke wacha igutigana na Frank akwendelea ukarira gitikire na kinya president ri mona ja gisiasa nonto na ndabu kumanage na ndabu kumanage siasa wa mwira no kuona ntu bu ura ntu ankwenda kwira uma thirikari bara bageta kugura fertilizer kiri NCPB cia thirikari nandi kumambure uri ona jeka bakethora bara antu bangana laini ile no kuona jeka gationa kairi cia gwita kugura nyumba na ndento idea ile na ibarejite guchia kana no menya na ndi mwathani acoka arabetikite bwega mbura ya ure kung'ana kou imera biabua imera bikubua mbura kukana imera biabua mpempe cia kathoi nyingi mutujwe na mabia korabia na ma cost of living na mabambiria gutara bo mbio point ile baskoete bari mbio bari thirikari na ndi no gucoka ku muntu wauri na teka bukugwata max ire iguru guntu gukwingi nuntu nindi thirikari kwambirio abo gwata max ire iguru bwega ma nuntu no kuona mawira na jara maingi ja thirikari ja tukugaira guaranteed minimum returns murimi okawa murimi majani murimi makandamia mbeca iria bagweta iria bara baingi arimi bara baingi aigwita ikigita hatia ikinama ku ukeja kuona abo askoera no ku muntu ureja ukwenda kubutera max iriku iria bothorania na max tingi nundu no kuona nya kwa asla fund ura gwetire no kuona mantu ja mukenya wonde in 6 months kwithura na NHIF ura gwagitere hatia gwakarire nya NHIF uge ija muntu akwirite hatia uni no kuona bwandura ngakwa kanyomba ngorobe nerekwa bo muthura ngoroba yako boru nuntu NHIF na ndige kugitate gekuthirua kuretwa SHIF kire mumonte muthora njogu kire mumonte tukaria mantu mamethikari nturi ne bumirite na jia kwendifend kenda ngere chana tari kuthi na tagombo karakara ngona ciumiritie nerantu mbere mamenya erantu mwambere barabo mumakira nuntu kuri antu baba ingi muno mambeste bo mutumira message na chore menya medical nturi tekari CS bara betagwa technocrats ataumite gi corporate world aumite siasene na twikite mujumbe miaka 10 atuika senator miaka 5 ubu mtutura siasene na ndiye na supporta bawe na voters bawe na ma supporta na mashabiki na kabori yewe wewe bokara wewe mwandika ile nya message bawe mwira pole tuko na wewe tuko nyuma yako nya bunge na ndi barambiriro ciumiria ituonete kinya mporo wa boli na mbete ochumiri uga muntu nakamate mutharaba jawe wenga twokira kwa uyo atwira mantu ja miru o karakara acoka kaire uga ibo support medical nturi na iba komenya arenda kuthirwa igiko na kalenjin enda bajukia gitikiu no mporo ure omwe kinywe rindikire muruthania chairman wa bunge inywe na chumirite uga baga support na bakaye medical nturi akore antu bakorwa no thirikari ne John Paul Mwirigi no nyo chumeri areo mbere uno amutetaira abunge banterira chiegembe Dan Kile na Taitumu Julius TJ kinyo na chumeritie kirema ngusine na chumeritie baramba mabara ba chumeritie kuga bakagitata iba kumutetera
na iwe wengwa kinya wengwa era antu buka makira uni ugatindo makira Mugambo yo mejo Biblia. ate kwenda kuga imakireni wewe kai Yesu abere ba makira uni imakira ibwingwa nkai ana benu uri ndo simu itonga kuigora na kwaria na guchitikia guku nene na akiuga munene wote bwatizi na boga kiuma kibagatumiria tubetere tuigora bakauga ngino karikana gwika rugono kario nyuma aga kambuni igwitwa Kel Chemicals bauga waziri na murungamiri wa NCPB munene gwitagwa Kemote ibenda betikiria fertilizer iwe tikinyitie wagiru bura bukwendekana ne kambuni yao ibo bathithitie bathitharia fertilizer arathika na bauga bo bakoregana nontu bau na gwikarakara waziri neterege factory iu atumirie kuingwa na ndi bombere magu kaumera scandal je nene ugu kinyeke ya kwithirwe ndi kinya nene bare nene buru thirikari ne ibako ibaiji ugu akuga ibaiji kana iba kwenda ukaria kinya bara bakugwetanirwe neo kwirimwe pressure ingiaga muno the heat ika too much antu bagwere ngai wachu wangere ngai era bukarikira makosa jonde buite gongwana buendelea maisha nandi waziri nabwirite kumenyera bu muno atikeje kwa ngere ngai nukona Kel Chemicals iko makwa ne ongere ngai neo bagwita utanganira neo bagwata baitia neo kirimene gwite gongwana yatonyera gatigati kamaguru ethonoka na ninya tha ingere ngai no ikugitate no yucho na ndi namenyere muno atikaye wangere ngai atikeje gutwika no ngere ngai ire gaitwe gongwana kenda thirikari ya Kenya kwanza igitate itetheka no menye kwithamba kuno ithambire atharike bulu nandi no gute jatithiuruka no yaga muntu uria jakameria ukangere ngai kinya jakeja kwithirwe ndi jarana manto ja thirikari na thirikari ikwerewa jagenda gathurume kana manto jachore ba thirikari kana antu banda na ba thirikari jathiuruka no jakenda ngere ngai ire gaitwe gongwana na nandi umenye no buitie kirimene orikana Isaka bagitie nobe akira gotweta guitie kigongwana na ndia mwirite nchu tugaitera murungu bio gongwana Isaka na kwira bange abera na to itinya baba na ije na ni akiri ngitikuona kintu Isaka na kwira kirindi ka ina bo ije kirimene watinda boke makana kirimene to itiare inya baba na ije kirimene to itia bas akoro ende tete kuruta mbio tutete kirimani anu kama gongwana akiri ng'ondereko ko no bwita ninyo kuga na izi egeja kwithirwa ni Isaka okuga beta kugitata kuga na yo kwithirwa ni Isaka witite gwitoke gongwana na ate kugitata na ate kwerewa na no to ke mwathani tu ngere yumire kena nau ukurukirite ngoci cia ndero mondero ngendeji yare moko gitata una ndere ngiru ntunyono bwirite ochiuria ri ukuga munene na iye na mantu yage kwa weru na kiumia gikiri ngere ngai no uria witite gwitoke gongwana no me ya no ya thambirwa andamu basi no gwirite ochiuria no menye bakeja tigo gukona je kathirikari rimwe nkomenya waziri na kuona thirikari na chuite muno na minite muno na kuaruto na akiuragwa muno thirikari huru na bakimugambagia nyarira nani aritagwa deputy speaker Professor Kithure Kindiki ari senator Tharaka Nithi na agamba gwa eja kiri rutairo rwa thirikari kenda wagitikio utongeria mbunge nere senate amiru batuika inyethero senator wenu tugomutunyo utongeria ungi na inywe no mumiru tukugitate tukumunengera utongeria na rega na arungamanwe na kwa no egita riu rionde na miru irite muno moike tubiukuona agichitikio lakini ndiria kwatuika no mwanke gongwana ritwe meya jau ya tonya jathambwe na ndamu uthukona nya Isaka etite gwitwe gongwana no tithe no ithe nethe uju na ina sara kori na boeta Isaka gera nya baba na ije kuruta gongwana
no menye Murungu erite ethe wa Isaka akamwehithia ethe omigo na mwata mwana na mwekuru we Sara mwanka nokuru age akamwe nokuru na igonkaga kimumwe na Murungu ari mwirete ogaite gongwana na ati kuria kio kiuria muria indi gogampera ngana wampethie ethe omigongo na nyanjira iriku nyethura Sara na ari omunenkera mwari ngugi bage ano emwe mwana mbere eja kugia Isaka na ndi no bwirite ochiuria atiri muntu obwititie no ekirimene agikwira atweta gwita kigongwana ngere Ngai ni na ngetithirwe ri ugwe no kejotegera rĩrĩa jabakira itu barungi kagwa ngugini igita ria scandal ya Anglo Leasing na rimwe inya tirathima yithirwe igwitwa kigongwana buru mbere rais mbiji muntu olenturi tirathima yithirwe igwitwa kigongwana buru no irwe we pressure kuingia ugwe kinya kando yambe iname tuchwengere Ngai tomita kigongwana ugacho no menya bamwe bauma batechoke ni uba Felix Koskei ure thaiji uri head of public service ni uba ariterwe baritwa na ba Rashid Echesa baritwa na ba Mwangi Kionjuri bau bonde ya kinyire rimwe bero na ba Henry Rotich igitara thirikari ya Uhuru na ria mwisho ba Felix Koskei bero wa gute makosa bwina jo bakionjuri utejo bonde utejo lakini utochoka kairi dia ba kiraitu barungi kawango bene gitara scandal ya Anglo Leasing rais ogita riu Mwai Kibaki aumire akwariria andiki banteto abera uni ngwitikirie romba ria kiraitu ria murungaru na ria mwiraria ria kwenda kwebera ngugine mwanka uchunkuni wa mantu jaja gite atia buthire nuiji kiraitu iromba riu aigagua rugono rwa iromba riu ria mbere igituma igwa TV na president akiragwa na tumitero yani mutumirwe iromba akinyirwe ni iromba mbere mutumire arituma imbere kiraitu utiromba atumite indi ari ona president TV ni akiuga atia na murombete na gwitikiria ugachumiria ukararia president na nyangu gije no kwete no uri serve at his pleasure no akubutenda na ndio ugachumiria uga uni utiromba ngutumite kiraitu aikono to pole atio bagwita tena maandiko no ndariuga atiri imkwiji nyambere eburomba imkwiji nyambere eburomba imkwiji aija Kibaki ije mbere ba Kibaki na ije nyambere kiraitu amberio bachokeria nyambere baromba na ndi kiraitu ikono katereo achoka gibicirowe na achoka kire antu bawe ba South Menti eta gwitira antu nguge machinani nontu nari mubunge riu ire wathura kwa waziri na mubunge nyore mubunge no thura kwa uri waziri achoka kire antu bawe ba South Menti nontu na ari mubunge na Priscilla nontu no mukuru muntu na ana bawe beta bakasau barugire thariku au mwankarira bejire ochokwa kairi gwe bejire ochokwa kairi lakini murungaro atachoka murungaro no erengere au murungaro atachoka ndi kiraitu na mwirari bagitira ate ibachokere nandi na njire nkwa tukwenda nyambunge utuno achokere nyata achokere waziri na nyambunge atachoka mwiraria na achokere waziri atachoka mbunge kiraitu na achokere waziri na achoka mbunge nandi ni tukwira atiri gatukwira sikano mtu mwana wetu mbere uchietikia muno menyero tekethero igwe ngere yao ya Ngai kinyethero munene na iji